Бүхы юумэн гэр бүлэһөө эхитэй. Улаан-Үдэ хотодо буряад хэлые түргэн, хүнгэнөөр шудалхада туһатай онсо наадан бии болонхой. Олон үхибүүдтэй Баатар Цэцэгма Раднаевтан өөһэдынгөө гэр бүлэ соо түрэлхи хэлые сахиха бэрхэшээлтэй ушараад, «Бэлэн хэлэн» гэһэн наада зохёогоо. Энэ «Бэлэн хэлэн» гэжэ наадахаар би 2019 ондо зохёоһон байнаб. Хүүгэдэйнгөө буряад хэлэ мэдэхэгүй байхада, нэгэ хэды үгэ шаа яаха юм гү гээд, нэгэ хэды үгэ сээжэлжэ, хадуужа абахын түлөө иимэ наадан тархидам ороһон. Наадан 55 карта дээрэ 57 зурагһаа бүридэнэ. Тэрэ гансал буряад зоной дунда дэлгэрһэн үгэнүүдые мэдэхэ бэшэ, харин харюу үгэхэ саг, анхарал хүгжөөнэ. Тон шухалань гэхэдэ, «Бэлэн хэлэн» ехэшүүлдэшье, үхибүүдтэшье адли һонирхолтой. Манай энэ дүрбэдэхи ангиин һурагшад нэгэдэхи классһаань эхилээд энэ нааданда ехэл дуратайгаар наадана. Энэ наада наадахадаа үхибүүднай буряад хэлэндээ дуратай болоно, юунэй, ухаан бодолынь түргөөр хүдэлнэ гэжэ һананаб. «Эффективная и конкурентная экономика» гэһэн үндэһэтэнэй түсэлөөр гүрэнэй тэдхэмжын ашаар Раднаевтанай гэр бүлэ ниигэмэй түсэл үргэдхэхэ аргатай болоо. Олзын хэрэг эрхилэгшэд «Мой бизнес» түбтэ хэрэгтэй үнэмшэлгэ болон һуралсал гаргажа, наймаанай талмайнуудта орохо үргэн харгы нээһэн байна. Наадамнай ехэ хүүгэдтэ, зондо һонирхолтой болонхой. Хэдэн жэл соо мандые энэ саашань бүтээгээ гэжэ хэлэжэл, манда энэ гурбан сери гарганхайбди. Дүрбэдэхи сериие 2026 ондо гаргаха гэжэ оролдохобди. Ну, ябуулга боложол байна. Саашадаа ехэ олон зоной мэдэхын түлөө манда «Мой бизнес», Минпромторг ехэ туһа хүргэжэ байна. Тэрээндэнь мандууд ехэ баяртай байнабди. Раднаевтанай бүлэ энээн дээрэ тогтохоёо байнагүй. Түрэл хэлые, соёлоо сахиха, дэлгэрүүлхэ ажал, хүн бүхэниие һонирхуулха олохон шэнэ түсэлнүүдые бэелүүлхээр түсэблэнхэй. Намсалма Барбонова, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ.